Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Kidavaki tiko yani na noda vanua lomani qo ko Viti na siga levu ni vinaka ni siga nikua, ena porokaramu vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Dau vakayacori tiko ka live tiko mai na 11 ki na 12 me vaka sa tekivu tiko yani qo ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ki na vanua lomani ko Viti na 14 na yasana, 195 na tikina, 1193 na kena koro, sivia tiko na 300 na kena yanuyanu, tolu na matanitu vanua, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani, vakaveikidavaki tiko yani vei kemuni na iliuliu ni yavusa, iliuliu ni tokatoka, turaga ni mataqali, na iliuliu ni veimatavuvale, ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava meu keitou vakabula tiko yani ki na noda matanitu lomani qo ko Viti, na turaga na peresitedi, na turaga na prime minister, nomuni matavuvale, vei kemudou na lewe ni cabinet ministers, nomudou dui matavuvale, na assistant ministers, nomudou dui matavuvale, ka sega ni guilecavi na speaker ni bose lawa, nomuni matavuvale, na iliuliu ni to ni veisaqa, nomuni matavuvale kei kemuni na ito ni veisaqa ena siga levu vinaka ni siga nikua, kei na nomuni matavuvale, vakabula ka veikidavaki tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi vei kemuni na vunivola tudei ni vei ministries taucoko sara ni sema tiko mai ka kau ni dau nanamaki mai, vei kemuni na deputy PSs taucoko sara, na directors, na vakailesilesi vakamatanitu taucoko sara, na kena veitarataravi sobu mai. Sega ni guilecavi vei kemuni na tabana, na veiqaravi tiko na tabana ni ovisa na noda vanua lomani qo ko Viti, na acting commissioner, ka kina vei kemuni na deputy commissioner, vei kemudou na assistant commissioner of police e lewe lima, vaka kina vei kemuni kece sara na turaga ni ovisa, na marama ni ovisa, kei kemuni na kena liga ni veiqaravi. Taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani, vakabula tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava na komada ni mataivalu kei na nomuni vukevuke, nomudrau matavuvale. Vei kemuni kece sara na kanala, nomuni matavuvale kece sara. Na veituraga ni valu kece sara me yaco vei kemuni na liga ni veiqaravi. Sega ni guilecava na komada ni mataivalu e wai, nomuni matavuvale, kei kemuni na kena veitarataravi sobu mai. Sega ni guilecava vei kemuni na turaga ni qai veiliutaki tiko na tabana e qaravi kina, nodra tiko vakarautaki tiko ira na luve i Viti era vakaleqai tu vakalawa. Kei kemuni na kena ivakalesilesi, nomuni matavuvale kece sara. Taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani, vakabula tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na vei private sectors taucoko sara na noda vanua lomani qo ko Viti. Taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula tiko yani ka vakaveikidavaki tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava vei kemuni na cakacaka tu vakamatanitu ni tu ni sema tiko mai vanua tani, vei kemuni na tiko na vei embassies taucoko sara ni matanitu lomani qo ko Viti, kemuni na lako vakacakacaka ena veivanua duidui tale eso, ni dau nanamaki mai na porokaramu vinaka oqo. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula ka veikidavaki tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi kina na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara na noda vanua lomani qo ko Viti. Na tabana levu, na turaga na peresitedi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na vunivola levu, na ivukevuke ni vunivola levu. Sega ni guilecavi kina vei kemuni na veitarataravi sobu mai ka ni qarava tu na cakacaka ni Turaga ena loma ni taba ni were vinaka oqo. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula ka veikidavaki tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi kina na qase levu ni lotu Kavitu kei na nomuni matavuvale, kei kemuni na kena mataivalu, na turaga Archbishop veiliutaki tiko na lotu Katolika kei na nomuni matavuvale, kei kemuni na kena mataivalu. Sega ni guilecavi kina na turaga veiliutaki tiko na Anglican Church kei na nomuni matavuvale, kei kemuni na kena liga ni veiqaravi. Ka sega ni guilecavi kina na veisoqosoqo lotu kece sara vakaPenitiko ena noda vanua lomani qo ko Viti, mai vei kemuni na kena qase levu, nomuni matavuvale kece sara, kemuni na kena veitarataravi sobu mai kei na kena mataivalu yadudua. Taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani ka vakabula tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka levu na vakavinavinaka, ka levu na vakamuduo, ni rawa ni soli tu na galala me me etaki tiko yani kina na program oqo, me live tiko na veimasulaki, ka kena isevu tiko na noda vanua me dua na television station e qarava tu na itavi bibi oqo, ka tekivu tiko mai na yabaki sa oti, ka se lako tiko ga oqo na kena cabori tu na noda vanua, dola tu na laini ni veimasulaki vei keda na lewe ni vanua, baleta na kena vakadinadinataki tu na levu ni tuku ni yalo, na levu ni veika e vakalesui tiko mai na nona cakacaka mana, cakacaka yaco tiko na Kalou levu ko Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ka da vakavinavinakataka kina na marama CEO, Mrs Rachel Vulaono, ka sega ni guilecava na turaga na director, Mr Stanley Simpson. Ka sega ni guilecavi kina na qase levu ni soqosoqo lotu Waisale Vakavoui, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono kei na nodra matavuvale, ni rawa ni soli tu na veivakadonui, soli tu na veivagalalataki, me cicivaki tu kina na porokaramu talei vinaka oqo, ka da vakatoka tiko na Miracles Do Happen. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou na nodratou bula na studio team eratou tiko, ratou veiqaravi tiko oqo ena studio, sega ni ratou dau laurai, ia da vakavinavinakataka na Kalou na nodratou bula, nodratou cuqena tu na itavi levu oqo, na kena vakaleleci tiko yani na vanua eda dui sema tiko mai kina na veimasulaki dau vakayacori tiko ena porokaramu vinaka oqo. Sega tale ga ni guilecavi me ni nanumi tale tiko ga na luve i Viti ni sema tiko mai vanua tani ena ivolamata. Ni dau nanamaki mai na veigauna kece sara e dau vakayacori kina na porokaramu oqo. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula tiko yani, veikidavaki tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka sega tale ga ni na vakuwai kina na noda nanuma tiko na nodrau bula na wekada na italatala qase e rua, rau solia tu na nodrau gauna, nodrau bula, me rau mai yaya ni cakacaka ni Turaga ena siga levu vinaka ni siga nikua. Da kidavaka tiko na nodrau bula, talatala qase Mika Sekivivico, veiqaravi tiko na zone vinaka mai Namuka-i-Lau. Eda kidavaka tiko na nomuni bula talatala qase ena yaca talei duadua ga ni Turaga o Jisu. Ka sega ni vakuwai kina na bula ni talatala qase Joeli Cagilaba, veiqaravi tiko na zone vinaka mai Namosiwai, biu tiko mai na itikotiko mai Pacific Harbour, me mai tiko ga na studio room oqo, me mai qarava tu na itavi bibi oqo. Ni bula vinaka talatala qase. Ni bula vinaka. Ni me vaka ga na kena ivakarau e virikotora tu na ilumuti ni Turaga, na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui, na kena dau masulaki tiko e tolu na iulutaga: na vanua, na matanitu kei na lotu. Ka keitou na veisureti tiko yani kina na vanua ni sema tiko mai kina, meda na duavata ka da veisemati mai na masu, na kena masulaki tiko na tolu na ulutaga oqo, ni bera ni na qai dola tiko na laini mo ni na qiri mai, se o ni na text mai kina na lewe ni vanua, me rawa kina ni na qai tomani yani kina na veimasulaki, ni na cava na masu ulutaga e tolu vakarau meda na ciciva yani oqo. Ka da na sa sureta sara tiko kina na bula ni talatala qase Mika Sekivivico, me liutaki keda yani na kena masulaki liu na vanua lomani oqo ko Viti ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, keimami vakavinavinaka lesu vei kemuni na neimami Kalou ena siga edaidai. Kaya na nomuni vosa Turaga, ni kalougata na matanitu, sa nodra Kalou ko Jiova ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vanua o Viti, keimami sa masulaka vei kemuni na neimami Kalou Turaga, na yasana e 14 ni vanua na neimami Kalou, keimami sa cabora yani vei kemuni Turaga na yakavi vinaka oqo. Masulaka vei kemuni Turaga na veituraga ni yasana 14, keimami sa cabora vei kemuni na noqu Kalou Turaga na veituraga ni yavusa, na veituraga ni mataqali, turaga ni koro na neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni Turaga na neimami vanua ena siga vinaka nikua. Na kena veikoro vakaviti, na vanua ni cakacaka na neimami Kalou kei na veikoro Turaga, keimami sa cabora vei kemuni Turaga Tamai keimami ena siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka vei kemuni na neimami Kalou, nomuni na veivakarautaki ena vanua oqo o Viti na neimami Kalou Turaga, na vuli, na cakacaka, na veika kece na neimami Kalou Turaga, na veivakatorocaketaki ena siga vinaka nikua, na neimami vanua, keimami sa masulaka vei kemuni. Keimami masulaka vei kemuni noqu Kalou Turaga, ni solia vei ira na veiliutaki, na vuku, na yalomatua, na vakasama, na kila ka na neimami Kalou Turaga, na bula ni rerevaki kemuni na neimami Kalou Turaga, keimami sa masu vei kemuni. Na veikoro vakaviti, keimami sa cabora vei kemuni Turaga Jiova na neimami Kalou na siga nikua, nomuni dra savasava, keimami sa cabora vei kemuni na neimami Kalou Turaga na mataka ni siga edaidai. Tou sa talevi na Kalou Turaga na veicakacaka kece ga ni butobuto, na veiyalo velavela kece na Kalou, na qaravi tevoro, na caka isausau, na veivakabauta cala eso Turaga, yaco mai na neimami vanua. Keimami sa masulaka vei kemuni na neimami Kalou Turaga na siga nikua. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na bula vakayadudua, ira na veimatavuvale. Keimami sa cabora vei kemuni na neimami Kalou Turaga na veimata vakabauta era dabe na veikoro, ena veikoro ni cakacaka na neimami Kalou Turaga na siga nidai. Sa masulaki vei kemuni Turaga na vanua vinaka oqo o Viti na neimami Kalou Turaga, kena cakacaka, kena itavi, kena qaravi na neimami Kalou Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni. Tou sa talevi Turaga na Kalou na veicakacaka kece ga ni butobuto, na yalo ni duidui, na yalo ni veivakasesewani, na yalo ni veivala, na yalo ni veiba na neimami Kalou Turaga. Keimami sa cavuraka tani neimami Kalou Turaga na neimami vanua ena siga vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu Turaga. Ena aua vinaka oqo. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma ni dau wanono tu na matamuni ena vanua oqo o Viti, noqu Kalou Turaga. Vei ira na vakaleqai tu ena bula vakavuvale, neimami Kalou Turaga, na siga nikua so e kavoro tu na nodra matavuvale, so e curu tu i vale ni bula. Keimami sa masulaka vei kemuni. So era tu loma ni valeniveivesu, keimami sa cabora vei kemuni noqu Kalou Turaga, era na luvei Viti. Ena siga vinaka nikua Turaga, keimami sa masulaka. Keimami sa tataunaka vei kemuni na Kalou nodra bula yadudua ena siga vinaka nikua. So era gadreva tu na vinaka, so era gadreva tu na taucoko, Turaga neimami Kalou. So era vakarorogo tiko mai Turaga ena mataka ni siga nidai, nodra loma ni vale ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masulaka ena kaukauwa ena yaca i Jisu. Se leqa cava ra sotava tu na Kalou ena mataka ni siga nidai, sa masulaki vei kemuni na Kalou na vuli, na cakacaka, na veivakatorocaketaki na Kalou Turaga. Keimami sa masu vei kemuni Turaga Tamai keimami ena siga vinaka nikua. Sa tu saqata laivi na Kalou Turaga na veiyalo cala eso e dau curuma tu na Kalou na neimami vanua vinaka oqo o Viti Turaga, na yalo ni coqa, na yalo ni mate neimami Kalou, ta vakasakasaka Turaga na siga nikua, na yalo ni luvu, na yalo ni kama na Kalou Turaga. Keimami sa masu ena yaca i Jisu Turaga na siga nikua, ni vorabasuka, ni tu saqata laivi na Kalou Turaga na cakacaka ni tevoro, cakacaka ni veivakasesewai na Kalou Turaga. Noqu Kalou, na vanua oqo o Viti, keimami sa masulaka vei kemuni na vanua, na qele, na iqoliqoli na Kalou Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga Jisu me dua na vanua sautu Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni neimami Kalou Turaga na kaukauwa ga ni yacamuni Jisu. Keimami masulaki ira vei kemuni na veiliutaki ena bula vakoro, na bula vakavanua ena siga vinaka nikua Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni me ra kilai kemuni Jisu Turaga, me ra cilavi na nodra vakasama, na kila ka, na vuku vata kei na yalomatua na Kalou Turaga ena siga nidai. Turaga, na veivesuki ni gunu yaqona, cakacaka vakatevoro, cakacaka vakabutobuto na Kalou Turaga, na ka e vesuki tu kina na Kalou neimami vanua, keimami sa masulaka vei ira na kana marijuana, vei ira na mateni, vei ira na dau butako na Kalou Turaga, me ra sereki na Kalou Turaga mai na vesu, vei ira na dau caka isausau na mataka ni siga nidai. Turaga, na kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na vanua oqo o Viti. Turaga na Kalou, sa cabori yani vei kemuni Turaga na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni na vakayaco ka. Keimami sa masu na Kalou Turaga ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa na Kalou cecere Turaga, keimami vakavinavinakataka na mataka ni siga nikua. Cabora, masulaka Turaga na matanitu o Viti. Vinaka vakalevu na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki. Cabora na bula ni peresitedi, na nona bula kei na nona matavuvale, George Konorote. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni tuvatuva, veivakarautaki na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu, keimami sa cabora na bula nei Prime Minister Frank Bainimarama. Vinaka vakalevu na nona bula, na nona matavuvale, na vuku kei na yalomatua, na yalo ni veiliutaki vinaka Turaga, na yalo ni veiliutaki me rerevaki kemuni. Keimami cabora, masulaka, keimami vakavinavinaka na Kalou ena siga vinaka nikua ni kemuni na veivakarautaki. Ni kaya na nomuni vosa, dou tagi mai vei au, na rogo yani vei kemudou, au na qai vakatakila vei kemudou na ka levu dou sa sega ni kila. Turaga, na vei ministers Turaga, au sa cabora, au masulaka Turaga, ena siga vinaka nikua na bula ni members of the opposition Turaga. Au sa cabora, masulaka Turaga na bula i Sitiveni Rabuka. Ni bless-taka na nona bula, nona matavuvale. O ira na kena ilawalawa Turaga. Hallelujah. O ira na permanent secretaries, au sa masulaka, au cabora. Noqu Turaga, na veiliutaki ni matanitu o Viti. Au sa cabora, au masulaka, au tataunaka ena siga vinaka nikua Turaga. Na veiqaravi ni tabana ni bula raraba. Vinaka vakalevu na siga nikua na vei station ni ovisa, na commissioner ni ovisa Turaga. Ena veikeba ni mataivalu, o ira na turaga ni valu, keimami cabora, masulaka Turaga na siga vinaka nikua, na tabana ni bula raraba, na veika e lako curuma neimami matanitu na gauna oqo Turaga, neimami vanua na COVID-19. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami qarava tiko e dua na Kalou, e nomuni na ka kece ga. Nomuni vosa e kaya, kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale na matai, kevaka sa sega ni yadrava na koro ko Jiova, era na yadra wale na ivakatawa. Na cava na kena yaga? Kevaka dou sa sau ni mataka, kania na madrai ni oca, berabera vakacegu Turaga. Na vakacegu kemuni solia vei ira ga kemuni sa lomana. Keimami masu Turaga, na matanitu ko Viti ena qeteqete ligamuni. Na veika keimami sega ni raica, kemuni raica. Na veika keimami sega ni kila, kemuni kila. Keimami masu na Kalou ni qai ubiraki ira, ubiraka na matanitu oqo ena kaukauwa kei na qaqa ni nomuni dra. Na noqu Turaga, me laveti, me rokovi, me dokai, me vakavinavinakataki na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, nomuni vosa e kaya Turaga, na Maciu 7:7. Dou kerekere ena soli, dou vakasaqara, dou na kunea, dou tukituki ena qai dolavi vei kemudou. Vinaka vakalevu Turaga na matanitu ko Viti. Cabora, masulaka, tataunaka ena aua vinaka oqo. Turaga, ni qai ubiraka na nomuni dra me rokovi ga na yacamuni. Oqo na neimami masu vakavinavinaka Turaga, ena yaca i Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, vinaka vakalevu sara na siga levu oqo, vinaka vakalevu Turaga ni rawa ni keimami se cabo masu tiko vei kemuni ni se tiko na icegu ni bula. Vinaka vakalevu sara Turaga na kaukauwa, vinaka vakalevu na porokaramu vinaka oqo, Rawa ni oni vawaqaca tu kina na nomuni kaukauwa vakalomalagi me curuma na veivalevale, curuma na veibula yadudua. Me keimami kila vata ni neimami vinaka e tiko ga vei kemuni. Me keimami kila vata ni oni bula tiko Jiova, e nomuni na ka kece ga. E nomuni ko Viti kei na kena kawatamata. E nomuni na kena yanuyanu, e nomuni na kena waitui. E nomuni na kena uciwai, na manumanu vuka, na manumanu yavaiva, na kena vunikau, na kena ulunivanua Turaga kei na kena baravi. E sega ni dua na ka e neimami, e nomuni taucoko. Vinaka vakalevu nomuni mai vakidavi keimami tiko na luvemuni Turaga. Na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara na vanua lomani qo ko Viti. Na itavi levu ko ni kaciva kina na neimami bula. Me keimami nomuni suai, me keimami matanataki kemuni, me keimami ligamuni Turaga, yavamuni dodo yani, kalawa yani Turaga. Me keimami vakadewataka na nomuni vinaka ka bulataka na dina ni nomuni vosa. Baleta na bula ni kawatamata iTaukei kei na veimatatamata kece ga. Sega tale ni tu ena dua na vanua, e tu duadua ga ena dina ni nomuni vosa. Ko ni a tukuna tiko na ikarua ni Veigauna 7:14 Turaga. Kevaka era vakamalumalumutaki ira o ira na noqu tamata ra vakayacani na yacaqu, ka masu ka gole mai vei au ka lako laivi mai na nodra ivalavala ca, ko ni na qai rogoca mai lomalagi, ko ni na bokoca na nodra ivalavala ca, ko ni na vakabula na nodra vanua. Vinaka vakalevu sara na siga levu vinaka ni siga nikua. Na veisoqosoqo lotu vaKarisito ko ni vakatara me mai duri cake na gauna nikua. Nodra bula na veiqase levu, nodra bula na liga ni veiqaravi, na veivuketaka na kena cicivaki na tiki ni yagomuni noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni oni na vakidava tiko na mata ni yalo i keimami. Na itavi levu ko ni kaciva kina na bula ni soqosoqo lotu. Me kakua ni tu vakasuka Turaga, me basuka yani na lalaga vava ni valenilotu, me curu yani ki tautuba Turaga. Me curu yani na veitolo ni gaunisala. Me curu yani ki na veiloma ni koro. Me curu yani ki na loma ni koronivuli. Me curu yani ki na rara ni qito. Me curu yani ki na loma ni vale ni veivesu. Me curu yani ki na loma ni vale ni bula. Me curu yani Turaga. Me tukuna na vinaka ni tamata yadudua e tu duadua ga ena dina ni nomuni vosa. O Turaga, vinaka vakalevu noqu Kalou, na veitauriliga, na cakacaka vata, na duavata. Vinaka vakalevu Turaga na nodra sa kune vata tiko na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito ena vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu na nodra sa kune vata tiko Turaga na veitalatala qase. Vinaka vakalevu Turaga ni sa yaco tiko na veiqiriti, na veiyalovi Turaga. Ni sa yaco tiko na veivakayadrataki, na veivakabulataki. Ni sa yaco tiko na veitextaki, na veivakavaibataki noqu Kalou. Na kena semati tiko na mata ni yalo, na mata ni yalo ni tutaka tu ga na yacamuni tabu. Savasava Turaga Jisu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Dina kina Turaga na Luke na kena wase e 9 tikina e 23. O koya sa via muri au me kakua ni muria na lomana, me colata ga na nona kauveilatai ena veisiga ka muri au. O Turaga, vinaka vakalevu noqu Kalou, ni na muri duadua ga na lomamuni, ni na muri duadua ga na dina ni nomuni vosa na veitaba ni were duidui ko ni vakatara me duri cake tu e Viti na gauna nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni na curumi yani na loma ni palimedi. Vinaka vakalevu ni na curumi yani na loma ni veikorokoro. Vinaka vakalevu na curumi yani na veitikotiko vagalala eso. Vinaka vakalevu ni na curumi yani na vanua ni veivakavaletaki. Vinaka vakalevu ni na curumi yani na veikoronivuli. Vinaka vakalevu ni na curumi yani na loma ni veivalenibula. Curumi yani Turaga na vale ni veivesu. Curumi yani Turaga na vale ni malumalumu. Curumi yani na veivanua kece ga Turaga. Ena kena veitauriligataki tu na cakacaka ni lomamuni ena veitiki ni yagomuni sa bula i Viti ena gauna nikua. Vinaka vakalevu noqu Kalou, ni oni na vakaliuci na veiyasana kece ga ni bula, ni ra sa duavata, lomavata na luvemuni Turaga, me ra duri doudou, duri qaqa, maroroya na nomuni savasava ena vanua lomani qo ko Viti ena ivakataotioti ni gauna oqo. O vinaka vakalevu noqu Kalou, na ka lelevu, na ka veivakurabuitaki ko ni sa vakayacora tiko Turaga. Sa yadra mai na vanua, sa yadra mai na matanitu, era sa yadra mai na cauravou, na gone yalewa, era sa yadra mai na ta vata kei na na, era sa yadra mai na cakacaka vakamatanitu, era sa yadra mai na vakaduri bisinisi, era sa yadra mai na dauqito, era sa yadra mai na dauqoli, era sa yadra mai na gonevuli kei na qasenivuli. Me keimami kila ni neimami vinaka e tu duadua ga na dina ni nomuni vosa ena siga levu vinaka ni siga nikua, ka vakauasivi noqu Kalou, ni sa yadra mai o ira na luvemuni me ra duri doudou, me ra duri qaqa, ka ra na sega vakadua ni madualaki kemuni ena ilakolako vinaka keimami sa lako kina oqo ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga, nodra masu tu na luvemuni e maroroi tu kina na vanua lomani qo ko Viti. Maroroi tu mai na COVID-19, maroroi maroroi tu mai na ka ni veivakacalakataki kece sara, na ka ni veivakalolomataki e sotava tu na veiyasai vuravura. Turaga, keimami vakavinavinaka ni lomani tu ko Viti, baleta ni so na luvemuni era duri, era masu, era lolo, era tagica tu na vanua lomani oqo ko Viti vei kemuni. Keimami vakavinavinaka Turaga, dina ni sa yaco tu mai na biu cakacaka, dina ni sa yaco tu mai na dredre ni bula vakailavo na veiyasai vuravura, dina ni tasogo tu na borders ni veitosoyaki Turaga, dina ni tasogo tu na buturara ni veivoli ena vanua lomani oqo ko Viti kei na veiyasai vuravura. Ia keimami vakavinavinaka Turaga ni oni bula tiko Jiova, na neimami nuinui, na neimami vakatawa, na neimami drodro, na neimami ulunivanua Turaga. Sa taka mai kina neimami vukevuke sa mai vei Jiova ga ena siga levu vinaka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka tiko Turaga ni na toso cake tiko ga Turaga na bula ni yalovata duavata, na bula ni kena tutaki na veitutu ni sala, na yacamuni me vunautaki, me bulataki Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo ena vanua lomani oqo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga na bula sautu, na bula vuaivuai, o Turaga na bula vakaikuritaki. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami na dreke isutaka tu na dina ni nomuni vosa kei na vua ni dina ni nomuni vosa ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ena siga levu vinaka ni siga nikua, na kena sa mai mau cokona, na kena sa mai vakadeitaki tu Turaga na viri kawakawa na veisoqosoqo lotu vaKarisito, ka vakauasivi Turaga na viri kawakawa na loma ni soqosoqo lotu vaKarisito kei na veiyago kece ga ni bula e tu ena vanua lomani oqo ko Viti, na matanitu, na vanua, Turaga, na veitikina, na veiyasana, na veikorokoro, me sa yaco me duavata tu Turaga na yago i Karisito, na kena tutaki tu na yacamuni Turaga Jisu ena vanua lomani oqo ko Viti. Vinaka vakalevu sara na gauna talei oqo, nodra bula na luvemuni era sema tiko mai na porokaramu vinaka oqo, kei ira era na laki sarava Turaga ena dua na gauna mai muri. Vinaka vakalevu noqu Kalou, ni na vidika tiko na mata ni yaloi keimami, ni sa gauna ni masu vata, ni sa gauna ni lolo vata, ni sa gauna ni toso vata, na kena tutaki tu na yacamuni Turaga Jisu ena vanua lomani oqo ko Viti. O Tamaqu, vinaka vakalevu na gauna oya, sa tiko sara ga na gauna nikua, mo ni rokovi ga kina na neimami Kalou. Keimami cuva ka masu, sega sara na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Aleluya. Keitou taura tale tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula, veikidavaki tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kila ni gauna oqo sa dola tiko kina na laini ni qiri, na talevoni dabe, na 3317199, ka kina na talevoni veikauyaki. Kila ni dua na wekada sa tiko oqo, da na rogoca mada na qiri oqo. Ni bula vinaka kemuni. Mai Vanadaku na wekada ya, na talevoni veikauyaki ga na 9274877 ya na Voda, na Digicel na 7243909. Rai ni na qiriqiri tiko mai na naba e tolu ya ena siga levu vinaka ni siga nikua, ka sega tale ga ni guilecavi kina na 3317198. Ena siga levu vinaka ni siga nikua, rai ni o qiri tiko mai kina, me rawa ni da na kauta vata vua na Kalou na veika kece ga eda dreke isutaka tu ena siga levu talei vinaka ni siga nikua. Vei kemudrau na italatala qase, vei ira na veiwekani ra sema tiko mai, au kila ni sa tiko rawa oqo e vica na kerekere mai vei ira na wekada. Na kerekere sa lako tu ga mai. Da na raica mada e rua na kerekere oqo, dua oqo mai vei Watelaite, e mamaca tiko na we ni nona mavoa, ka tauvi koya tale tiko ga na mate ni suka. Kerea tiko mai o koya me masulaki, vaka tale ga kina dua oqo o Navi, nona vasaqara cakacaka. Talatala qase Mika, rawa ni qai nanumi mada ga e rua na wekada ya vua na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na mataka nikua, masulaka vei kina na bula i Watelaite Turaga ena mataka ni siga nidai. Vanua cava na Kalou e vakarorogo mai kina ena mataka nikua, au sa cabori koya vei kemuni na Kalou. Na vanua e tiko kina Turaga na mate ni suka na siga vinaka nikua na mavoa. Turaga, au sa masulaka na Kalou e bula tiko Turaga ena yau vinaka oqo. Turaga, au sa masulaka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Nomuni dra savasava na Kalou Turaga, na ubiraka Turaga na mavoa ya na Kalou. Turaga, au sa vunauca na Kalou Turaga na mate ni suka. Na mate na Kalou Turaga, e vauca tu na Kalou na yavana na siga nikua. Tu beka na cakacaka ni tevoro, na cakacaka ni butobuto na Kalou Turaga. E vesuka tu na Kalou na yavana ena mataka ni siga nidai. Turaga, ena yaca i Jisu, na yau vinaka oqo, vakarota na cakacaka ni tevoro. Vakarota na cakacaka ni butobuto ena mataka ni siga nidai. Na mate ni suka, na mavoa ya ena siga nikua. Me mavu ena mataka ni siga nidai. Ena kaukauwa mana ga na yaca i Jisu na siga nikua. Cabori koya vei kemuni na Kalou, me na bura delana kei na qeteqete ni yavana. Au sa masulaka ena yaca i Jisu na siga vinaka nikua. Ni na mavu na mavoa Turaga, na sereki Turaga mai na ivesu ni mate ni suka ena mataka ni siga nidai. Ena kaukauwa mana ga ena yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Bula ni Navi, sa masulaka vei kemuni na Kalou na vaqara cakacaka ena mataka ni siga nikua. Yaca i Jisu Turaga, na katuba e tasogo tiko na Kalou Turaga, na application. Ena mataka ni siga nidai, ni qai dolava na Kalou Turaga, ni ceguva. Turaga au sa masu, ni qai vakalougatataka na nona bula, nona cakacaka na neimami Kalou Turaga, ni veivakarautaki. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi na Kalou ena mataka ni siga nidai. Masu na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, neimami isoro kei vakabula dina duadua. Emeni, emeni, emeni. Vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai, e rua tale na kerekere e tiko oqo talatala qase Joeli. Dua oqo e kerea tiko mai me veivuke na Kalou ki na nona bula vakayalo, e. Nona sasaga tiko, kei na kena ikarua. Dua tale na marama oqo e tauvi koya tiko na mate ni suka. Au kila ni na levu tale ga na wekada era sema tu mai oqo, rawa ni dua na masu me vei koya na marama oqo, qai lako tale ga dua na masu raraba me ra nanumi kina na wekada era sema tu mai oqo. Kemuni sa na Kalou cecere Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Kemuni na Kalou yalodina, na Kalou dauloloma, Kalou cakacaka mana Turaga. Nomuni vosa e kaya na Luke 1:37, ni ka kece ga e dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni. Turaga, na koya e kerekere tiko mai Turaga me masulaki nona bula vakayalo. Sega ni cavuti na yacana Turaga kei na vanua e tiko kina. Na noqu Turaga, kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e vuni vei kemuni. E kaya na nomuni vosa, kevaka sa lako na butobuto, ena cila na butobuto me vaka na rarama. E tautauvata vei kemuni na butobuto kei na rarama. Au sa masulaka nona bula, nona matavuvale Turaga. Ni qai ubiraki koya na nomuni dra. Vinaka vakalevu Turaga, cavuraki na veiyalo e sega ni vaka lomamuni. Soli vei koya na yalo malumalumu, na yalo malua, yalo talairawarawa, na yalo vakarorogo, rogoca na nomuni vosa, na yalo wilika na nomuni iVola Tabu. Noqu Turaga, na yalo ni masu Turaga, me dau vakavinavinaka vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina kei na nomuni yalololoma. Au sa masulaka Turaga na ikarua ni kerekere, e dua na marama, noqu Turaga, e tauvi koya tiko na mate ni suka. Au sa masulaka, au cabora Turaga na nona bula, na dra, na lewe, na sui, na viciko, na dra. Au sa masulaka Turaga na mataka ni siga nikua. Au sa kaciva na bula, au sa kaciva na bula. Au sa cudruva na mate ni suka, o iko na mate ni suka, ena yaca i Jisu. Biuta nona bula, lako tani mai na vale oqori. Sega na nomu itikotiko. Noqu Turaga, so tale ga era sema tiko mai na veivalenibula, e sa na 14 ni vanua. E so era sema tiko mai na veivale. Noqu Turaga, sa sega ni rawa mai valenibula. Keimami vakararavi, keimami tutaka tiko e dua na yaca. Kemuni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga. Ena vatavata oqo na miracles do happen. Me kila o Viti, me kila na yasana e 14, ni sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai. Oqo na neimami masu vakavinavinaka ena yaca i Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Vei keda ga na veiwekani na sema tiko mai, kakua ni guilecava na naba ni talevoni e scroll tiko qori ena screen ni nomu TV se na apps ni nomu mobile. Rawa ni o veitaratara mai kina ni sa tu vakarau tu na timi me veimasulaki tiko yani vei keda ena siga levu vinaka ni siga nikua. Kila ni dua na wekada sa tiko na moni talevoni kadua. Hello. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka nau. E, ni bula. Mai, ni vosa mai. Kerekere me masulaki o Etuate. Yes. Me sa yabaki tolu sega ni taubale rawa tiko. E qasi tiko ga vavoki. O Selemoga, nona tauvimate e curu tiko i Nabouwalu, sega ni macala tiko e cava, e mate cava e tauvi koya tiko. Mai masulaki tale ga neitou lisi, se bera ni saumi tu. E masulaki tale ga o noqu ta, e nona valailai e mavoa tiko, sega ni rawa ni weka rawa tiko. Kerekere me masulaki o momo pa, e mosi tu na yavana sa davo tu ga, sega ni sa rogo tu ga na veivosa sa lauti koya tu se mavoa beka tu. Kerekere me masulaki kece neitou vuvale, i Bua, Taveuni, i Rewa, vinaka. Vinaka vakalevu nau, vakabauta na Kalou, da na sureta tiko na bula i talatala qase Mika me na masulaki kemudou yani, e? Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na yau vinaka oqo, au sa masulaka vei kemuni na Kalou na qiri ena mataka ni siga nikua. Na va na prayer request na Kalou Turaga na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni na bula ni Etuate na Kalou Turaga. Sega ni taubale rawa tiko na Kalou, mai na bure delana kei na qeteqete ni yavana. Au sa masulaka na sui, na lewe, na nave, na dra. Ena yau vinaka oqo, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au masulaka na quru lasawa, au masulaka na duruna, Au masulaka na Kalou Turaga na sui. Turaga na yaca i Jisu, na yawa vinaka oqo, na veika eso e vesuka tu na Kalou na nona bula na siga nikua. Me vakavuna tu kina na Kalou na nona sega ni taubale rawa. Turaga na yaca i Jisu, me duri cake na Kalou Turaga, vakamai, vakarusai laivi na Kalou na ivesu ni butobuto ena buka waqa mai lomalagi ena mataka ni siga nikua, na bula ni Etuate ena mataka ni siga nidai. Turaga na kaukauwa mana ga na yaca i Jisu ena yawa vinaka oqo. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ni na yaco na bula, ni na yaco na veisereki Turaga na Kalou Turaga. O ratou na tukuni yalokataka na Kalou Turaga na nomuni veivakabulai ena siga vinaka nikua. Au masulaka vei kemuni Turaga na turaga sega ni vakalailai rawa tiko na Kalou Turaga. Yaca i Jisu na siga vinaka nikua. Na vanua e tu kina na mate Turaga, au sa vunauca na yawa vinaka oqo. Iko na mate vuce, iko na mavoa na siga nikua. Vakaroti ena kaukauwa ni yaca i Jisu me sereki. Cakacaka vakatevoro na siga nidai. Au sa tusaqata laivi me cavuraka tani na Kalou Turaga na veimata ni moto kece ga. E suaka tu na Kalou Turaga na bula ya na Kalou ena mataka ni siga nikua mai na bure delana kei na qeteqete ni yavana na Kalou Turaga. Au sa cabora vei kemuni na Kalou Turaga, vua na turaga ya ni na yaco na bula ena mataka ni siga nikua. Au masulaka na Kalou na lisi ena mataka ni siga nidai, na ilavo. Turaga, na kemuni na veivakarautaki na Kalou, na kena ka vakailavo, na kena saumi na Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na veisotavi, vinaka vakalevu na Kalou na veivakarautaki, na kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka nikua Turaga. Tamaqu, masulaka vei koya e vaqara cakacaka tiko na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ena yacamuni Jisu Turaga, nomuni na veisotavi, nomuni na veivakarautaki na neimami Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na neimami Kalou Turaga. Sa ciqomi na vakabauta ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. E kaya na nomuni vosa Turaga, na Luke 1:37, na ka sa dredre vua na tamata sa rawarawa duadua ga vei kemuni. Turaga, au sa masu, keitou sa masu na vakabauta Turaga na yaca i Jisu vei koya e tiko ya na Kalou Turaga, sega ni taubale rawa. Na nona vakalailai Turaga na Kalou vei koya na qase ya Turaga, yaca i Jisu, vei koya vaqara cakacaka. Na lisi na Kalou Turaga, sa sotavi na Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka nikua. Oqo neitou masu ni vakabauta, neitou masu ni yacamuni Jisu, neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Vei keda ga na sema tiko mai, talatala qase Joel, e rua na kerekere e tiko oqo. E dua oqo e tauvi koya tiko na cegu leka. Ka sa gadreva tale tu ga koya me masulaki tale ga na dredre e sotavi tiko na bula ni nona matavuvale. Kei na kena ikarua ni kerekere, e dua oqo e vuce tiko na uluna, ka sa lai tara tiko na matana, ka sega tale tiko ga ni nona sasaga tiko me tara cake na nona vuvale. So na cegu leka, kei na bula ni matavuvale, kei na kena ikarua, na vuce ni ulu, vaka tale kina na sasaga me tara na nodratou vuvale. Kemuni sa na Kalou cecere Turaga na mataka ni siga nikua. Au cabora, au masulaka, keitou sa masulaka Turaga na matai ni kerekere na siga nikua. Na noqu Turaga na cegu leka, au sa cudruva Turaga na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Na lewe ni sui ni veiciko na dra. Keitou sa masulaka, cabora, tataunaka ena siga nikua. Nomuni vosa e kaya, ko ira kece ga era kaciva, era masuta na yaca i Jiova, era na bula. Au sa masulaka Turaga na nona bula kei na nona matavuvale. Na veika e lako curuma Turaga, na dredre e lako curuma, au sa cudruva, au cavuraka, au tusaqata ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni impact-taka na nodratou bula na yalo ni veilomani, na yalo ni duavata, na yalo ni veirogorogoci. Na noqu Turaga ena siga nikua me rokovi ga na yacamuni. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na vakabulai tale ga na vuvale ena siga nikua ena kaukauwa mana ni yacamuni. Turaga, au sa masulaka tale ga na ikarua, noqu Turaga, na vuce ni ulu Turaga, au sa masulaka. Au cabora, au tataunaka ena qeteqete Turaga na ligamuni ena siga nikua, sega ni lekaleka mo ni ia na veivakabulai. Noqu Turaga sa lai effect-taka na nona bula ena siga nikua. Au sa masu Turaga, au sa masu, kaciva na nomuni veivakabulai, na nomuni veisereki, na nomuni cakacaka mana. Kevaka sa rai na mataboko, e rogo na didivara, e tu cake o Lasarusa Turaga. Na cava na kena dredre ni kemuni na takoso ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, na nona bula, nona matavuvale, na veika eratou lako curuma. Cabora, au masulaka. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na bula Turaga. Keitou sa kaciva na bula me curuma na nodratou bula. Kevaka ratou vakarorogo tu mai na siga nikua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Oqo na neitou masu vakavinavinaka ena yaca i Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Au kila ni rua tale na kerekere tiko qo, tou na cabora tale vua na Kalou. Bula nei Uleiasi, tauvi manumanu soni tiko, kei na dua tale qo e vaqara tiko na me lai vaqara cakacaka i vavalagi. Vanua ga toka kina qori, rawa ni o dua vata kei au, vei kemuni na sema tiko mai, rawa ni o dua vata kei keitou. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, vinaka vakalevu sara na siga levu oqo. Vinaka vakalevu na rua na kerekere e yaco tiko mai qo, na bula nei Uleiasi ni tauvi manumanu soni tiko. Tamaqu, na vanua cava ga e vakarorogo tiko mai kina na turaga oqo. Nona loma ni vale, na vanua e tiko sara ga kina na gauna oqo. O iko na yalo ni manumanu soni, o iko na yalo ni vosa muri, na vosa minimini, o iko na vanua, na katuba ko curu tiko mai kina e tadola, au sa vakarauti iko na gauna sara ga oqo, lako laivi. Lako laivi kei na qara sega na botona, na kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Tamaqu, au sa sogolatia na katuba e curuma tiko mai na curse oqo ki na bula nona na turaga oqo. O Turaga, kevaka e tu na vosa muri, na vosa minimini, kevaka e tu na moto e vukataki mai, Tamaqu, au sa vakawaicalataka kece nodra kaukauwa kece ga ena gauna sara ga oqo, ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. O Tamaqu, au sa ubiraka nona bula ena nomuni dra. Nikua me iotioti ni gauna rau na veitalatala kina kei na yalo ni mate oqo. Nikua me na tukuni yalotaka kina na turaga oqo kei na nona matavuvale. Nomuni Kalou yalodina, nomuni Kalou dau cakacaka mana. Ko ni se bera vakadua ni se bau veisau. Ko ni dau rogo masu, Turaga, ena siga levu vinaka, siga nikua. Sega ni lekaleka na ligamuni me dodomia na veivakabulai, Turaga. Ni na curuma na screen ni television set ena nodratou loma ni vale, se curuma na apps ni nona mobile, na vanua cava ga e sema tiko mai kina. Ena curuma na lalaga ni vale, ena curuma na nona isulu. Ena yaco vua na bula, baleta o kemuni na bula vakataki kemuni, Turaga Jisu, ena siga levu vinaka, siga nikua. Sega ni guilecava na turaga e text tiko mai qo, na lai vaqara cakacaka i vavalagi. Turaga, kemuni na katuba ga vakataki kemuni. Na vanua e sega kina na katuba, kemuni ravi kina e dua na katuba. Baleta o kemuni na katuba, na vu ni bula, na wai ni bula, na madrai ni bula. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, ke mani vakacava tu na tasogo ni boda, Turaga, na kerekere oqo e kau mai vei kemuni, e nomuni na ka kece ga, e nomuni na lewa. Tou sa masu ga ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu, ni qai veivakarautaki na nona vodovodo, nona visa, Turaga, nona passport, na nona tikite ni vuka, nona idabedabe na loma ni waqavuka, na nona luggage, na gauna e vuka kina kei na vanua ni nona cakacaka, ko ni sa vakarautaka. Vinaka vakalevu, Turaga, ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Sa ciqomi kece, sa ciqomi kece kina na veika oqo ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na cakacaka vua na turaga oqo, Turaga. Ena siga levu vinaka ni siga nikua, me ratou na raica vakavuvale, me ratou na raica vakaveitamani, me ra na raica na nona itokani, me ra na raica na lewe ni nona mataqali kei na nona itokatoka kei na lewe ni koro kei na tikina kei na yasana, ni o kemuni se Kalou dau cakacaka mana tu ga, Jiova. E nomuni na lewa, e nomuni na veika kece ga, na ka ko ni na vakayacora vua na turaga e text tiko mai qo. O Turaga, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei ka vosa vinakataki. Keimami qai cuva ka masu, sega sara na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Talaqasi Mika, e rua tale na kerekere tiko qo. Dua qo e sasaga tiko na kena transfer-taki na title ni nona qele mai vei nona ta, ka sa dede tiko na kena sagai tiko na process qo, e. Matai ya na transfer ni title, kei na kena ikarua, o Kim e vuce tiko na yavana imatau, ka davo tiko e vale, ka sa sega tiko na vuli vua na cauravou qo. Kerea ga me masulaki e rua na kerekere ya. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na mataka nikua, au sa cabora vei kemuni na Kalou e rua na ulutaga ni masu ena mataka ni siga edaidai, na kena transfer-taki na Kalou Turaga na title ni qele na mataka nikua. Turaga, au sa masulaka na Kalou Turaga, nomuni na lewa, kemuni na Kalou Turaga, na Kalou dau veivakarautaki. Noqu Kalou Turaga, ka nomuni vosa na Jeremaia 33, dou tagi vei au ka na rogo yani vei kemudou, ka vakatakila vei kemudou na veika dredre lelevu dou sa sega ni kila mo dou na kila. Turaga, au sa masulaka na yaca i Jisu na siga nikua. Na dredre na Kalou Turaga na mataka ni siga nidai na kena sagai tiko na Kalou me transfer Turaga na qele. Turaga, au sa masulaka Turaga na vakabauta na mataka ni siga nikua. Kemuni na Kalou ko ni na vakayaco ka. Kemuni na Kalou ko ni na veivakarautaki na kena ka vakaivola, na application na Kalou Turaga. Na vanua sa yaco tu kina na Kalou Turaga, na kena vakadonui. Turaga, au sa masulaka na kena ka vakailavo na mataka ni siga nikua Turaga. Sa cabori vei kemuni na neimami Kalou Turaga na siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou nomuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na veisotavi Turaga, au sa masulaka. Na yalo ni vakatatao, na yalo ni vakalatilati na neimami Kalou Turaga ena siga vinaka nikua. Kena ikarua noqu Kalou Turaga, na qaqa ni masu na siga nidai. Sa masulaki vei kemuni na Kalou na gagadre ya Turaga na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakarautaki. Turaga, au sa masu na yavana matau na Kalou Turaga, na yaca i Jisu na vuce ya. Turaga, au sa masulaka na sui. Au sa masulaka na quralasau, au sa masulaka na lewe, na dra na neimami Kalou Turaga, na batabata. Ena mataka ni siga ni Turaga, keimami sa masu ni qai tu saqata laivi na neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Turaga. Au sa cudruva, cavuraka tani Turaga na veimata ni moto vakatovotovo ca kece ga na Kalou ena mataka ni siga nidai. Yalo ni caka isausau na mataka ni siga nikua. Na mate vuce Turaga, masulaka na sui. Turaga, au sa cabora vei kemuni na nona bula me loru, me lako tani tauvimate, ena mosi na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vakaroti ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na veivakarautaki, keitou masu ni vakabauta ena yacamuni Jisu, neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Vei kemuni ga na veiwekani ni sema tiko mai na siga levu vinaka ni siga nikua, rua tale na kerekere tiko qo, tale ga se Joel. Na bula ga nei Manasa e sega ni loki vinaka tiko na yavana ena yasana imawi. Na kena ikarua, na bula nei Peni e mavoa tiko na yavana. Kerea ga, kerea ni masulaki na tikina. Kemuni sa na Kalou cecere Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Cabora, masulaka Turaga na bula i Manasa, e sega ni loki rawa tiko na yavana Turaga. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Kemuni na Kalou kaukauwa, e sega ni dua na ka Turaga e dredre vei kemuni, na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Turaga, na vanua e davo kina ko Manasa, au sa masulaka Turaga na isema ni yava Turaga. Au sa masu Turaga ni vakaukauwataka, ubia na nomuni dra. Na noqu Turaga, ke sega ni loki rawa, me na loki rawa ena kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu. Au sa vosataka na bula, na bula ena yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Noqu Turaga, vinaka vakalevu, ena qai tukuni yalotaka o Manasa na ka levu kemuni e cakava me rokovi kina na yacamuni. Tamaqu, au sa masulaka na ikarua ni text. Noqu Turaga, na bula i Peni sa cabora. Noqu Turaga, au sa masulaka na nona bula. Noqu Turaga, na veika kece ni nona bula, nona gagadre kei na nona sasaga, na mavoa Turaga. Au sa masu Turaga, kerea na nomuni veivakarautaki, na nomuni cakacaka mana, veivakabulai ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai, na curuma na lewe, na sui, na viciko, na dra ena siga vinaka. Turaga, na nomuni vosa e bula, e kaukauwa, e gata, e mucu na isele ubatu, e kaya na nomuni vosa, o koya e torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauta e rawa ni vakaivotavota kina na veivakabulai, cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Oqo na neitou masu vakavinavinaka ena yaca i Jisu, na neitou Turaga kei na neitou iVakabula. Emeni, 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 emeni. Da vakavinavinaka vua tiko vua na Kalou ni rawa ni yaco tiko mai na kerekere me masulaki tiko vua na Turaga. Baleta e nona duadua ga koya na cakacaka mana kei na veivakabulai ena siga levu vinaka ni siga nikua. Tale ga Simika, rua tale na kerekere tiko qo, na bula ga nei Ben, o ni se bera ya, tou na ciqoma mada dua na qiri qo. Ni bula vinaka kemuni. Alo. Ni bula vinaka kemuni. Alo. Io, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Alo. Ni bula vinaka kemuni. Kerekere me masulaki o qo na sasaga caka tiko yani qo, e baleta na vakamau nei Jojo ena Noveba qo na ka-28. Na tevutevu e caka i Nadi na ka-21. Kerekere me masulaki tiko ga ni sega na calaka me yaco na nodratou matavuvale kei na matavuvale ni noqu momo. Kerekere me masulaki tale ga na noqu momo e davo tu ga na davodavo. Sa musu tu na yavana. Sa sega na ka e yaco tu, sega na ka e cakava tu. Kerekere masulaki tale tiko ga noqu na lailai tiko mai Toga. Me masulaki tale ga me taqomaki koya. O ratou na vitina ni Caubati, o ratou tiko taudua ga vavitinani, o rau noqu ni, o ratou veivala ga mai vata kei noqu ni na rere, me kerekere masulaki tale ga me sele yalo malumalumu, me ratou dau veilevu tiko ga vei ratou noqu ni, naka. Na vakalevu. Tale ga Simika. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na siga nikua, au sa cabora vei kemuni na marama e qiri tu mai, Turaga na Kalou. Nona vei prayer request vakadua kece sara na Kalou. Turaga, au sa masulaka na vakamau, au sa masulaka na Kalou Turaga, koya e davo tiko na davodavo ni tauvimate. Au sa masulaka mai Toga na Kalou Turaga. Au sa masulaka na yalo ni veivala e yaco tiko na Kalou Turaga. Tamaqu, sa cabora vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga nidai, ena kaukauwa ni yaca i Jisu Turaga. Na cakacaka ni butobuto, na sasaga na Kalou me vakadaroya na inaki kei na ituvatuva ni matavuvale. Turaga, keimami sa masu ena mataka ni siga nidai, ni qai vauca, ni vakarusa laivi na neimami Kalou, ni vakadaroya laivi Turaga Tamaqu. Ena siga nikua na soqo ni vakamau, au sa masulaka ni na veivakarautaki, na kena ka vakailavo, na kena soqo na Kalou Turaga, na kena tatakosuka na Kalou, na veika caca kece na Kalou Turaga. Sa tu saqata laivi ena siga nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Masulaka vei koya e davo tiko na idavodavo ni tauvimate, na mataka ni siga nidai, na nona momo. Turaga, au sa cabori koya vei kemuni, na bure delana kei na qeteqete ni yavana. Na veisema kece ga ni yagona, ena yaca i Jisu, na vanua e tiko kina na mate. Ena yawa sara ga me curuma na nomuni bukawaqa, na nomuni kaukauwa na neimami Kalou, ena kaukauwa ena yaca i Jisu. Mai Toga, sa masulaki vei kemuni na Kalou, ni na yaco na nomuni veivakarautaki, na veimaroroi, na veisotavi na Kalou. Bula vakamatavuvale, veivakatorocaketaki na vuli neimami Kalou Turaga. Na yalo ni duidui, na yalo ni veiba, na yalo ni veivala, keimami sa tusaqata laivi. Ena mataka ni siga nidai, ni qai vakasucuma Turaga na yalo vinaka, na yalo loloma, yalo ni veilomani kei na duavata Turaga, na veivosovosoti. Ena mataka ni siga nidai, ena kaukauwa ena yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu veivakarautaki, keitou masu vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Turaga, neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Kila ni rua tale na kerekere rau sa tiko oqo tale ga Joeli. Na bula ga nei Ben e mavoa tiko na gum ni gusuna. Kei na bula nei Rupeni mai Cunningham, na sasaga ena loma ni vuvale. Rai tiko beka dratou sasaga vakavuvale. A ratou kere tu mai, kere ni masulaki tale ga ena siga levu vinaka ni siga nikua. Kemuni sa na Kalou cecere, vinaka vakalevu Turaga na bula i Ben. Au sa masulaka, au cabora, au tataunaka Turaga na mavoa ni gusuna, na gum ni gusuna. Noqu Turaga, vinaka vakalevu. Noqu Turaga, kemuni na Kalou kaukauwa. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Sa lesu beka mai valenibula Turaga, se cava na veika e qarava, e cakava kina Turaga. Ia keitou sa tataunaka, keitou masu na Kalou, na gum ni bati ya, na noqu Turaga. Keitou sa kaciva na bula, na bula Turaga, veilesuvi tale na kena kaukauwa, sema na ua na viciko Turaga. Ena siga nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga. Vinaka vakalevu na bula i Rupeni, au sa masulaka, au cabora, au tataunaka tale ga. Noqu Turaga, na siga nikua, nona gagadre, nona sasaga, na nona bula kei na vuvale. Au cabora, au tataunaka na siga nikua, Tamaqu. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Noqu Turaga, na miracles do happen. Eratou vakarorogo tiko beka mai na siga nikua. Kemuni na Kalou, kemuni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Noqu Turaga, cudruva na tauvimate. Ka kece ga e sega ni vaka na lomamuni. Every spirit that does not belong to you, we cancel and uproot. All in the name of Jesus, we cast them out in the lake of fire. Vinaka vakalevu na bula Turaga, vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Vei kemudrau na italatala qase, e dua na ulutaga tarava oqo, kila ni bula sara tiko vakalevu na noda vanua, na bula ni matavuvale, na bula ni veisusu nei ta vata kei na, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Oqo na nona kerekere toka na, o koya kerekere tu mai oqo, rau na luvequ, o Vini kei Saula, me rau dau vakarorogo ka talairawarawa. Kila ni o ira na qasenivuli ra dau vakila tu na dredre ni veituberi vei ira na luveda ena veikoronivuli. Da rawa ni sa raica tu oqo na tolo ni gaunisala, na nodra ivukivuki na luveda, sa duatani sara mai na gauna, e 5 na yabaki sa oti, 10 na yabaki sa oti. Draki ni bula sara mai vesuki tu kina na gauna nikua, e. Au na masulaka na rua na ulutaga oqo, kena ikarua ga na kena nanumi tu na vuvale e sotavi tu na dredre. Ni bera ga ni lako curumi, tou na ciqoma mada dua na qiri qo. Ni bula vinaka kemuni. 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 Ni bula vinaka. Vinaka, vanua ga toka kina oqori, da cuva sobu ga na masu, masu mada. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, nanumi vei kemuni na bula nei Vini kei Saula, ena kena sotavi tiko na dredre mai vei rau na tamana kei na tinana, ena bula ni veisusu mai vale, na bula ni sega ni vakarorogo, na bula ni talaidredre. O, na bula ni yalo kaukauwa. Tamaqu, sega ni rai keimami na rawata neimami kaukauwa vakatamata, keimami sa rai ga vei kemuni. Me vaka tukuna tu na Same 127, ke sega ni tara na vale ko Jiova, na oca wale na matai. Ke sega ni yadrava na koro ko Jiova, e yadra wale na ivakatawa. O Turaga, au sa laveta vei kemuni na bula ni matavuvale oqo. Laveta vei kemuni na bula nei ta kei na. Laveta vei kemuni na bula nei Vini kei Saula. Laveta tale ga vei kemuni nodra bula na luvei keimami era tu na veiyasai Viti, Turaga. Na veimatavuvale sotava vata tu na dredre e sotava tiko tamai Vini kei Saula ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, ni qai vakayaco ka, ni qai veisotavi, ni qai takosova na veimatavuvale yadudua. Ni qai vakatara na bula ni veimatavuvale yadudua. Me ra vakatara mo ni dabe na idabedabe ni veiliutaki na veimatavuvale yadudua. Baleta na neimami vinaka e sega tale ni tu na dua na vanua, e tu duadua ga vei kemuni. O Turaga, na dina ni nomuni vosa ena sega vakadua ni veisau, Turaga. Kevaka o ni yali mai ki na neimami bula, kevaka ko ni yali mai ki na neimami matavuvale, keimami na sega ni rawata e dua na ka ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Tamaqu, au sa vauca kina na yalo kaukauwa, na yalo ni talaidredre, na yalo ni veimurimuri, na yalo ni vakaveitalia, ni vakailoa, na yalo ni veibeci, na yalo ni sega ni vakarorogo mai na nodrau bula na gone oqo, vaka tale ga kina vei ira na vo ni gone. Au talaraka laivi kina qara sega na botona ena kaukauwa kei na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Tamaqu, cabori vei kemuni na ikarua ni ulutaga, na matavuvale, na kena sotavi tu na dredre. Sa kavica tiko na ulu kerekere oqo na mataka vinaka ni siga nikua, me nanumi tu ga vei kemuni na veimatavuvale sotavi tu na dredre. Turaga, ra sema tu mai oqo na ta, na cauravou, na goneyalewa, ra lako mai ki na dua na matavuvale. Turaga, kevaka e tautauvata na draki ni bula e masulaki tiko oqo kei na bula era sema tiko mai oqo, Tamaqu, ni qai vakayaco ka, ni qai takoso ki na mata ni yalo yadudua, me soli na bula, soli na matavuvale vei kemuni. Sa i kemuni na itaukei ni bula, taukei ni matavuvale. E nomuni na ka kece ga, e nomuni, Turaga, na lewa, e nomuni na vinaka. Keimami vakasaqara tu oqo na tamata tabu yani ena vuravura oqo, wili kina na vanua lomani oqo ko Viti. O Turaga, ni qai doladolava na katuba, ni qai biuta vata na veika dodonu me biu vata, Turaga. Ni qai biuta vakadodonu na veika dodonu me biu vakadodonu ena matavuvale oqo kei na veimatavuvale era sema tiko mai. Baleta o kemuni na matai vinaka duadua. Baleta o kemuni ko ni kila na ituvatuva vinaka duadua me baleta e dua na bula, e dua na matavuvale ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa tusaqata na yalo ni vakacaca, na yalo mai eli, na yalo mai bulu, o na yalo mai vakacacana tiko na matavuvale kecekece sara era vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka ni siga nikua. Au talaraka kina qara sega na botona ena kaukauwa kei na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Turaga, ubiraki na veibula yadudua na nomuni dra. Cabori yani vei kemuni na siga levu vinaka ni siga nikua. Ena yaca ni Kalou levu ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, ni sobuta, ni vakatabuya me madrali bula, madrali savasava. Isoro kama vei kemuni Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. Tamaqu, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei ka vosa vinakataki. Keitou qai cuva ka masu, sega sara na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Talatala qase Mika. Dua oqo o Susana mai Davuilevu. Nanumi rau tiko na luvena yabaki 4, yabaki 3, me rau maroroi mai vua na Kalou. Na kena ikarua ga, e dua oqo e mosi tiko na ketena ena siga levu vinaka ni siga nikua, mosi ni kete, na mawe ni sele makawa ka dredre ni dabe vakabalavu. Kerea ga me masulaki e rua na tikina ya, talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Susana na Kalou Turaga na siga nikua, masulaki koya, masulaka na nona matavuvale. O ratou vakarorogo tiko mai na Kalou Turaga na mataka vinaka nikua. Turaga, sa cabori vei kemuni na Kalou Turaga na vuvale, ena yaca i Jisu Turaga na veivakarautaki vei iratou na gone. Turaga, sa masulaka na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu nomuni na veivuke, na veivakarautaki, na veisotavi na Kalou na bula vakamatavuvale neimami Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua Turaga, au sa masulaka na vuku, na yalomatua, na kila ka, na vakasama. Gadreva nomuni veimaroroi na Kalou. Tusaqata na cakacaka ni butobuto, na veiyalo cala kece ga Turaga, na yalo kece ga sega ni vakarorogotaki kina na Kalou na yacamuni Turaga. Tamaqu, ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nikua. Masulaka na karua ni prayer request Turaga, na mataka ni siga nidai, na yaca i Jisu, na tauvimate Turaga. Tamaqu, sa masulaka ni kemuni na vakayaco ka, ni na yaco na bula na Kalou Turaga, na vanua tiko kina na mavoa Turaga, au sa masulaka vei kemuni Turaga. Mawe ni sele na neimami Kalou. Turaga, na yaca i Jisu, na mavu Turaga. Na nomuni vosa e bula na Kalou Turaga. Nomuni vosa na Kalou Turaga e vadreti, e diatolo na neimami Kalou Turaga. Au sa masulaka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, me vaka na vakabauta Turaga, au sa vunauca na mavoa ya na Kalou Turaga. Kemuni na semata lesu tale neimami Kalou Turaga, au sa masulaka ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na veivakarautaki, vinaka vakalevu na bula na Kalou na mataka nikua. Keimami ciqoma na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Talatala qase Joeli, rua tale na kerekere rau tiko qo, e. Bula ga nei Viliame, lewena tiko na British Army. Kerea tiko ga mo koya kerea ni masulaki me vakadeitaki tiko na nona cakacaka. Kena ikarua na bula nei Petero mai Qamea. Me nanumi nona vuvale vua na Kalou ena siga levu vinaka ni siga nikua. Kemuni sa na Kalou cecere, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua. Sa masulaka Turaga na bula nei Viliame, tu mai na British Army. Turaga keimami sa cabora masulaka nona bula, ni qai ceguvi koya, serauni koya Turaga. Sega ni kila na stage cava e tiko kina, noqu Turaga na vanua e tu kina, keimami sa cabora, masu tataunaka Turaga. Kemuni na Kalou yalodina, kemuni raica na ka kece ga. Vinaka vakalevu na siga nikua Turaga. Sega ni guilecava na nodra bula na itokani. Eratou tale ga na buca ni valu, ira na gone ni Viti Turaga. Au sa masu na Kalou ni qai bless-taka na bula, lumuta na bula, vakataudeitaka na bula ena siga vinaka nikua. Turaga, na bula mai Qamea Turaga, na bula i Petero. Au sa cabora, au masulaka, au vakavinavinakataka tale ga na nona bula. Noqu Turaga, nona gagadre, nona sasaga, nona kerekere ena vatavata ni veimasulaki oqo Turaga. Keitou sa masu na Kalou ni qai drodrova nona bula, nomuni dra, na veivakabulai, nomuni cakacaka mana, nona bula kei na nona matavuvale. Turaga, ena mataka vinaka, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na veivakabulai, cakacaka mana, nomuni serau. Masu ena yacamuni Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Tale ga Simika, otioti ga ni ulutaga e tiko oqo. Kerekere toka mai oqo dua na turaga ni rau sa veibiu kei vakaveiwatini. Rau sa lako na veitinani, ena rogoci tiko na nodrau kisi na vula rua mai oqo, ka kerei tu ga kerea ni masulaki mada vua na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na gagadre ena mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masu, dina tu ga na nomuni vosa, na ka dredre vua na tamata e rawarawa duadua ga vei kemuni na Kalou. Turaga, au sa masulaka na gagadre na Kalou na turaga oqo na mataka ni siga nikua. Bula vakawati Turaga Tamaqu, au sa masu na cakacaka vakatevoro, cakacaka ni butobuto na noqu Kalou Turaga, na yalo duidui. Turaga, au sa masu ena loma ni veilewai Turaga. Kemuni na Kalou Turaga, na duidui ya na Kalou, ko ni na vakaduavatataka na neimami Kalou Turaga, me yaco na vinaka. Turaga, keimami sa masu vei kemuni na Kalou Turaga. Sa tu saqata laivi Turaga na cakacaka ni tevoro, na cakacaka ni butobuto, na kena vorolaki na matavuvale. Keimami sa masu na Kalou Turaga. So tale ga era vakarorogo mai na Kalou na mataka ni siga nidai. Sa masulaki vei kemuni na Kalou Turaga na kisi qo Turaga Tamaqu. Ena siga vinaka nikua Turaga, au sa masulaka ni na yaco na vinaka na Kalou Turaga, na saumi na masu ena mataka nikua, na gagadre na turaga qo Turaga na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakarautaki. Turaga, au sa masu na sega ni yaco na duidui, ena yaco na duavata na Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa masulaka ena kaukauwa ni yaca i Jisu Turaga, ena vakadaroi na tuvatuva Turaga ni tevoro, tuvatuva vakatamata ena mataka ni siga nidai. Turaga, na kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Vinaka na veivakarautaki, keitou sa ciqoma na vakabauta Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Masu na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, neimami isoro kei iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou na siga levu vinaka ni siga nikua, ko vakabauta ni sa mai toboki keda tiko na, ka da vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ni rawa ni da veirogoci domo tale, da veiraici tale na kena nanumi tu na bula vua na Kalou ena porokaramu vinaka oqo vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, keitou taura gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinakataka sara vakalevu na Kalou ena nomuni bula, noda mai duavata tiko, noda mai veisemati tiko ena loma ni dua na aua sa da mai vakacavara tiko oqo. Ka tu na vakanuinui ni da na tomana tiko na kena sasaga vinaka oqo, ni da na tomana tiko, ni na cici tale tiko na porokaramu oqo na siga ni mataka kei na macawa ka tu mai, me da vakalevutaka na noda gauna ni da tiko na nona iserau na Kalou levu oqo ko Jiova. Dredre ni bula sa da donumaka tiko oqo, na veika e yaco tu na veiyasai vuravura kei na noda vanua lomani ko Viti, sega ni dua na ka e uasivia noda teivaki keda tiko ena loma ni bai ni Kalou. Taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinakataka tiko kina na management ni Mai TV, na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vaka kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, na qase levu ni talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, vaka kina na bula ni matavuvale ni rawa ni mai vakayacori rawa tiko na porokaramu vinaka oqo. Nodratou bula na studio team, vaka kina na nodrau bula na italatala qase e rua, rau mai veitomani tiko na siga levu vinaka ni siga nikua, ka keitou sa vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ni sa mai qaravi rawa na itavi. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni tei vakacegu, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.